ime county ya Kisii anene ase constituency ya Bonchari ase yaba omogoko omonene bono gochia ase abana be skuru yoboroso ya Isamwera yegotoka ime constituency ya Bonchari magega yo musamali yeko omuya kunyara ko bagoikirana ase skuru eyo na kwendeke buno nyarire ko bakwera no bokonyi anene bwe bitamba byo bochenu gochia ase chinyaruka gwetani chimibere abubare ase skuru eyo yoboroso wago kwana kurwa senseme ya borokia na borokiwa nigo banyara ko bakogokera egetambukero ekyumusamali yo muyanyara ko bagakoira nabo igo kubolia ngabande bonsi babwatokuganya kuya banyara ko bagwesoke na kwenekia buna banyare ko bagosira omwana enyaruka chinga kyagendrete amone chisemi che umusaki oito mangana dipona asanya na nyara ko bagwikirana asomo yego yo nabo igo gutwariganeria orobotiro kubwatia nigo bumuchengo monene gochia saborokirwa be skuru ya Isamwera Primary maiga yo konyorobo konyi we bitambabyo bochenu gochia asabana banyaruka korua asumo samaria omuya kutoka shule ya msingi ya Isamwera. Nipo katika darasa la 8. Namshukuru sana Madam Wilkisa kwa kutusaidia na shodo. Gusanga na barokirwa be skuru ywe nigo banyara kwerera amakongo bagwetera ekero bare chinga kichia matukabo. Kama sisi wasichana tunapitia changamoto nyingi sana kwa kutokuja shule wakati tumefika wakati wetu wa hedhi. Changamoto tunazopitia sisi kama wasichana hapa shuleni. Huko nyumbani unapata wazazi hawawezi kutoa mahitaji yetu kutupatia podo, lakini leo mwalimu wetu Bi Wilkista ametusaidia sana, tunataka kumwambia asante. Gukwera negeta seni Ndizi TV kati y'abari batenere tobo chenu ase skuru eyo nigo bagokero mu rubiri yo mono na kumweneria mbuya mono omusamaria bwesokia gusira aborokiwa be skuru eyo bono inatebe ngambuya mono ase omusamaria omuya oyore Madam Wilkista enga kiare gosomia ase Isamwera Primary School gwetera twarenge challenge chinyinge eyagero attached as a woman ochakora bana babanyaruka bache egere banyare bagokonyeka ogokora buya anene gochia somwana omunyaruka asensemo yegisemi nigo kogosegetwa amana mange ngakiti nyinge abana baiga nkomisi bare school asengencho bakoborwa ebinte biga bagutumeka byobochenu engaki amatukabo bono sometimes kero amatemware abana nabo bakogwa amatemwa asengencho kere obwate amatukao otabwati ebinte biga togotumeka nigo gotwara chingaki chinkongu andake wasoka watiagocha andake waitira mangana makongu sometimes they wanapitia pains yagera mbago cha samatemu abana basike banyora bakogwa matemu nande ngoitira bana mangana amange mono abana bamurani go bakubangaina egere ngaba bagorre binte biga elio banyare bagokora mapenzi pamoja nao omwalimu manene bwe skuru ye boigotatigiri magiga asanyara kwenelia ngambi ya mono guchia somo samaria uyunyare to wesoke na gusira baroke we skuru ye asaboga mubolia gotwara moyo bwogo konya eliagendere gusira abande anene bali bakorwa chinka chitali kwenyara. Wilkista was once a staff member in this school, but later on she decided to transfer her services to the county. Now she chose to come and maybe pay back to the community. She brought to my girls over 200 sanitary pads for my girls. I want to take this opportunity to thank her very much for that kind of gesture and encourage her to do the same to others, because there are other people who are also just as needy as my learners in this school, Isamwera Primary School. Uwasaidie wenzetu kama sisi na tunakukaribisha tena kurudi katika hii shule. Ulipatelia egetaseni Ndizi TV kurwa se skuru yoboroso ya Isamwera egotoka ebunge ya Bonchari imeye county ya Kisii elitalia nedipon asanya.